Seguimos con el tema de auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Esto es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto. Tiene como objetivos identificar la frecuencia, ritmo o intensidad de la frecuencia cardíaca fetal. Verificar la vitalidad y bienestar fetal. Para esto ocupamos una serie de equipo y material. El primer material que ocuparíamos es una hoja de valoración de riesgo perinatal, un estetoscopio de Pinaro, un bolígrafo y un reloj con segundero. Enseguida mencionaremos el procedimiento. Lo primero que tenemos que hacer es recibir a la gestante y verificar sus datos e informar a ella sobre las acciones que se le van a realizar y preparar el equipo y material. Debemos lavarnos las manos, colocar a la paciente en posición de cúbito dorsal, descubrir la región abdominal de la paciente y realizaremos la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocamos el estetoscopio pinar o fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Así apoyamos el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Se ejerce una suave presión continua sobre el estetoscopio y con la mano libre tomamos el pulso de la madre. Retirar la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano se palpa el útero para valorar la presencia de contracciones. Y así terminado, se lavan las manos y se registra la frecuencia cardíaca fetal.